Ngawat karagiti sa bubanit ken sa babaeng. Kay sami ida ti panagtutuo ken ipapatay mo iti krus. Ikan nakam ti grasya amamati kami akabailam ti mangpataod kinaimbag. Manipod karagiti dakes akasasaad. Nabileg ka a Dios agsipod tao ray karagiti narikot akasasaad. Makapataod ka ikinaimbag. Sapay pumate palagip kada kami ti krus mo. Dagiti na indaklan apan nakabalin mo. Babaen tinasanto anak krus mo. Ispalen na. Gloria ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet ita, kintagnaнаyon mawan tinggana. Amen. Babaen tinasanto anak krus mo. Ispalen na. Gloria ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet ita, kintagnaнаyon mawan tinggana. Amen. Babaen tinasanto anak krus mo. Ispalen na. Gloria ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet ita, kintagnayon mawan tinggana. Amen. Babaen kararag tinasanto anak krus. Apo mi Jesucristo mangsalakan kada kami. Nagsaga ka ka, ipapatay iti krus ka po nagitibas pa. Una santo ang krus ni Jesus. Una santo anak krus. Una santo ang krus ni Jesus. Kunwem to'y kararuwag, itinaimbag kapampanunod. Una santo ang krus ni Jesus. Yada yung nakti amin na Una dapos. santo ang krus ni Jesus. Ikanawa nakti amin na pigad ken patay, ketikan nakti biyag nagnanayon. O Jesus ti Nazaret anay lansa iti krus. Kasyan nakadita ita ken tagnanayon. Iti pa kay daydayawan kinapatay kadara ni Jesus. Ti papatay. Panagungar ken iluwinat sa dilangit. Amang itunda ti agnanayon na biyag. Pudno akas ti panakaipas ngay ni Jesus iti Paskwa. Pudno akas ti panakailansa ni Jesus iti Biyernes Santo. Pudno akas ti panangibaba ni Jose ken Nicodemio. Ken Jesus manipod iti krus. Salpasan na tanemda. Pudno akas iuuli ni Jesus sa dilangit. Sapay pumati kanawa na manipod kadagiti amin na kabusor ko. Makita ken di makita. Kasyan nakadiap apok Jesucristo, Maria ken Jose. Ikakaasida. Apo Jesucristo, babaen ti panagtutuo mo iti krus. Ipaayan nakadipigsa Amang baklay iti krus ko. Nga awan uteng tendana. Ket ken kanyak ti grasyam. Tapno papailag ti sumurot ken ka. Amen. Siksikaw ako. Ano? Letanya tinasantuan. Nasantuan na krus, anak kay datunan ti kordero ti Diyos, agpaay ti basbasol ti lubong. Kanawa kanisalatan na kami. Namnama dagiti Kristiyano. Ispalan na kami na santuan na krus. Tropyo ti balegi kontra iti impyerno. Ispalan na kami na santuan na krus. Namnama dagiti awanan namnama. Ispalan na kami na santuan na krus. Silaw dagiti adda ti kasipnyatan. Ispalan na kami na santuan na krus. Pundasyon ti iglesia. Ispalan na kami na santuan na krus. Salakan ti sangalubungan. Ispalan na kami na santuan na krus. Tinapay dagiti mabisin. Ispalan na kami na santuan na krus. Ubbog dagiti mawaw. Ispalan na kami na santuan na krus. Kawes dagiti lamo-lamo. Ispalan na kami na santuan na krus. Kordero ti Diyos, amay daton ti krus, agpaay ti basbasol ti lubong. Ispalan na kami apo. Kordero ti Diyos, amay daton ti krus, agpaay ti basbasol ti lubong. Tingan na kami apo. Kordero ti Diyos, anay daton ti krus, agpaay ti basbasol ti lubong. Kasyan na kami. Apo kasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Apo kasyan na kami. Apo kasyan na kami. Ausus, mo. Isalakan na kami ti papatay ken panagungar mo. Ibaon mo kadagkadang Espiritum ti panagdaydayaw mi ken ka. Babaen ti panagpanpanunot mi iti anag ken kay papanan ti papatay mo. Babaen ti Espiritu Santo. Look up sumi tapno mawatan mi ano awan sakripisyo. Saan kami ang makapagbalin nga adalan mo. Babaen ti krus mo, isalakan na kami. Amen.
Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamet itakit nagnanayon nga wan tinggana. Amen. Adtuyak una imbag ken nasamit unay nga Jesus ko, si papakurang nga grupbab tinadyosan na saklang mo. Ket dawate ken ka si papasnek ti kaunggantoy kararuak. Ngin maldit mo ito'y nakem ko itinabiyaga pa nakarit na ti pamati ti inanama kenayat. Ket ikam ti pusok tinapaypayso pa nagbabawi. Karig iti basbasol ko tinagdaunay apanang isiki kat ko. Ajak to sunsunutan nida. Ket siya kratas na kapanaggunnoy. Kenasayang panagladadingit ti kararuak. Panpanunutek ti puso ket imotek tekak. Iti pakinakem ko lagi ti lima asubsugat mo. Ket laglagi pek at sinauni propeta David. May paanken ka. Unay baga Jesus. Sinalpot dagiti ima. Ket saksakak. Inilang dadagiti amin at tulang ko. Madaydayaw ni Jesus, tinasantuan unay sakramento. Itakit nagnanayon nga wan tinggana. Nasantuan na puso ni Jesus, ken dinatulawan na puso ni Maria. Kasyan karabayan kay sa lakmiban na kami. Mangibaon ka po, Pinasisimpet nagserbi ti Kristo. kinaganti Ama, Anak, Espiritu Santo. Ken agragsak tay ti amin na paraburna. Biag na ket inted na. Daraken amin na. Sapay kumata. At kay sa tisidong na amang ibunan itinagan na apo di na kamkad baybayan to'y tengati pagbasulan dalani ti sipnget ken amin aderrep tapno si kamet laeng kumatiin kami pangpangruna. Ikotam to'y pusok amin na piksa. Amin ti lubong agkanta. Gloria ti Diyos, Alleluia. Yaman ken ragsak ipakita, apagdaydayaw ken kuana.
Jesus ken kaisemimi, kaito'y puso ken bagimi. Jesus ken kaisemimi, kaito'y puso ken bagimi. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. May kawalo nga aldaw ti panagsagsagana tayo iti rambak fiesta panakaitanok ti nasanto na krus. Idodawatan tayo dagiti kakabsat tayo nga taga Poblacion Oeste, Gaburo Sur, Kasilagan, ken Kabarayaan. Magbabawi tayo karigiti basbasol tayo tapno maikari tayo makinod dagiti nasantuan a misteryo. Sikanay maun tapno paimbagam dagiti puso agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sikangay may tapno yabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sikasido tugaw iti magkanawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi katalaan na kamamin nga iturong iti biyag ngagnanayon. Idaydayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, kikangatwa, ket dito'y nagakapya, kadagiti tattao anaimbag ti panagnagnakem na, ibunan nagdaka, itanok daka pagrugbaban daka daydayawe daka agyaman kamken ka gapu iti naindakla adayag mo. Gloria iti Diyos ti kangatwa, Apo Diyos nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabarin amin, kay sika apulia Heso Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos ti kangatwa, sika amangika kadagiti basbasol ti lobo, kaasyan na kami, sika amangika kadagiti basbasol ti lobo, awate kadaytoy arararaw mi, sika situtugaw iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos ti kangatwa, yan tangay siksika o Apo Hesu Kristo iti nasantua, siksika ti Apo, siksika ti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo, O Diyos pinaraswam kit iturayam amin nga da, kasyan nakam kadi, ipariknam kad kada kami tapam makawan mo,
tapno agserbi kam ken ka iti amin a puso mi. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi, isu a makipagbiag ken makipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggalan. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Isayas. Insurunak ni Apo Diyos iti sakwek, tapno mapapigsak ti nabannog. Binigat a paggagaren nak adumngeg iti isuro na kanyak. Inikkanak ni Apo iti pan nakaawat, ket jak nagsukir wenno simmina kenkwana. Intayak ti bukot ko kadagiti mangsaplit kanyak. Binayak ida amang pabain kanyak. Impalubos ko aparuten da dagiti barbas ko, ken tupraan da tirupak. Ngem sa anak amaan anu iti panang pabain da kanyak, tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko tirupak tapno makaibturak. Amok asa anak to a maibabain, agsipod ta asideg ti Diyos kanyak. Ket ipaduyak-yak nanto nga awan basol ko. Siya sino ti makaytured aming idarum kanyak. No adda, dumatag kami iti pangukuman, ket iyuli na ti darum na. Ni Apo Diyos ti tumulong kanyak, siya sino nga rod ti makapaneknek a nagbasolak. Ti sao ti Apo. Agbiagak to iti imatang ti Apo iti pagnaedan dagiti si bibiyag. Ay ayatek ti Apo ta impangagnak, denggennak no agkarkararagak, yalingag na kanyak dagiti lapayag na, tunggal umawagak kenkwana. Pinulipulan dak dagiti tali ti patay, natnagak kadagiti palabog ni tanem, napnuak iti buteng ken danag, iti kasta imawagak iti Apo, dawatek o Apo nga ispalen na. Managparabor ken manangayat ti Apo, wen manangaasi ti Diyos tayo. Salakniban ti Apo dagiti awan gaway na, inispalnak iti nagpeggadan. Inispalnak ti Apo manipod ken patay, pinagsardeng na dagiti lulwak, iti panakapabain inlasinnak. Ngarod agbiagak iti imatang ti Apo, iti pagnaedan dagiti si bibiyag. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Santiago. Kakabsat ko, anya ti magungguna ti agkuna, nga adda pamati na, no di na met ipakita kadagiti aramid na. Ti kasta pamati, may salakan na nga ta dayta a tao. Kas pangarigan ta adda kakabsat a lalaki, wenno babae a makasapul unay, iti lupot ken kanen tinal daw. Ket diyo ikkan ida kadagiti kasapulan ti biyag, awan serserbi ti panagkunayo kadakwada. Bendisyonan na kayo ti Diyos, agpapudot kayo ken kadwenyo ti mangan. Kastamet ti pamati, natay no di mabuyugan iti aramid. Nga madantuwag ko na, adda pamati ti maysa a tao, addamet aramid ti sabali. Kunakmet, ipakitam kanyak no kasano ti kaadda ti pamati, ti siya sino man adi mapakayugan iti aramid. Ket iparang kumet ti pamatik babaen iti aramid. Ti sao ti Apo. Masauka kada kami
nagsasagana kamadungge, intayami ikanta. Alleluia, alleluia, intayami ikanta. Alleluia, alleluia, Tiapu at dakuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw itinasantuan ni Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Napan ni Jesus agraman dagiti adalan na kadagiti purok iti Cesarea ni Felipe. Ibagayo man kanyak sinaludsod ni Jesus kadakwada idi magmagnada. Siya sino akkano ti panagkuna dagiti tattao? Si kakano ni Juan amamunyag insung batda. Kuna dagiti dadduma si kani Elias. Adda pe agkuna amay saka kadagiti profeta. Ket da kayumet sinaludsod na. Siya sino ak ti panagkunayo? Si kati Kristo insung bat ni Pedro. Imbilin ni Jesus kadakwada nga awan pangibagbagaan da iti kinasya sino na. Impakaammo ni Jesus kadagiti adalan na amasapul nga agsagaban to tinapalalo ti anak ti tao. Umsyento dagiti panglakayen, dagiti panguluyan na papadi, ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatay to nga magungar metlaeng kalpasan ti talong aldaw. Nalawag ti panangibagana kadakwada iti daytoy. Isut gapuna nga inyadayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Ngem tinalyaw ni Jesus dagiti adalan na ket pinereng na ida sana inungtan ni Pedro. Adaywanak Satanas kinunana. Tasaan at ipagayatan ti Dios ti pampanunutem no diket ti pagayatan ti tao. Pinaasideg ni Jesus dagiti tattao ken dagiti adalan na. Ti agtarigagay a sumurot kanyak kinunana masapul at alikudan na ti bagina. Ibaklay na ti krus na ket suruten na. Tati siya sino man amang ipatpateg iti biyag na mapukaw nanto. Ngem ti mangyawat iti biyag na gapu kanyak ken iti ebanghelyo may salakan nanto. Ti Ebanghelyo ti Apo. May kawalo nga aldaw ngayon tay panagsagsagana. May kawalumet nga rupa ngayon tay pagpampanunutan rupa ni Apo Jesus. Kalpasan nga nakita tayo dagiti na duma-duma nga rupa ni Apo Jesus nga gubwayan ti ragsak ken pigsa, saan nga mangidumduma, manangaasi, managayat ken dadduma pay. Dagiti may basa, ket ipakita na kadatayo, tiladawan ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus, kas agsagsagaba nga adipen. Salsaludsuden dagiti adalan, ay sinaludsod ni Apo Jesus kadagiti adalan no siya sino ti panagkunada kenkwana. Ket ti nakasungbat ket ni Pedro isuna ti Mesaya. Ngem ti ammo dagitoy nga adalan kakabsat ket ti ammuda nga Mesaya ket tay powerful. Ti ammuda nga Mesaya ket dagiti adu ti soldados na. Ti ammuda nga Mesaya ket tay man nakabalin ken narungsot, mabalin nga kasla dagiti lideres nga adu ti buyot na nga kaya dati makilaban. Ngem inlawlawag ni Apo Jesus nga saan akasta tiladawan na akas Mesaya.
no dikit diladawan, ti adipen nga agsagsagaba. Anya ngamin, ti masursuro, ti panagsagaba. No lagipan tayo di kinaubing tayo, adu dagiti nasakit, nga mangisuro kadakat tayo. Idi napadasam tinaytikleb. Di ba nasakit? Kada dapat di kunada, no damdamom ti agbike, masapul nga madisgrasya ka, matumba ka, tapno ka no lumaing kan nga agbike. Masursurom nga saan gayam nga dayta ti tao nga mangayayat ken ka, no dumteng ti kanito, nga panawan ken saktan na ka. Ngayon masursuron ton ti adal. Dagijay dagiti malagip, kadagitoy nga panagsagaba, ikan na tayo ti kapanunutan ken wisdom iti biyag. Kas met ken ni Apo Jesus, kas agsagsagaba nga adipen, adumat ti kayat na nga isuro kada tayo. Isuro na nga ti panagbalin nga man nakabalin, ket saan nga dagiti narurungsot. Isuro na nga dagiti powerful ket saan nga dagiti adu iti armas na. Nangyagan tayo timbaga ni Propeta Isaias nga tay adipen nga agsagsagaba, pinalubusan na nga paruten da ti barbas na, tinupra-tupraan da. Ket amutay met nga dagita-dagiti sinagrap ni Apo Jesus. Tahaan nga ti panaggibales ti sungbat kadagita nga ipakpakita dagiti tattao. Tano aramaten tayo kakabsat, tiwagas ti tao ay ket narabawlaeng ti panagkita tayo ken ni Apo Jesus. So nga very challenging ti agbalin ken ti sumurot ken ni Kristo. First step pay lang, talikudam ti bagim. Kayatyo, nga talikudan nyo ti bagyo, bayan yo nga laisen da kayo. Normal, ti tao no, ada ti inaramid da ken ka, no, balin ka, insigida, bumalis ka. Ngam daytoy first step pay laang nagrigaten, talikudam ti bagim. No dumalangin no DJ balay tayo, at dati mainnawan, for example, sikat muna nga nakakita, ngam, bamtata isudan to, hamot nga siyak tinakato ka nga ginaw itata. Wano saan di jay barangay tayo, nakitam lang nga ruden nga dati naspak, nga kayo, kat maseraan di kalsada. Ay baam at damot ti kapitan, barangay official, si sudan to natin mangikat. So dagitoy kakabsat kat pamalagip, no kayat tayo apudno asumurot ken ni Kristo. Umuna nga talikudan tayo ti bagi tayo. Unaan tayo dagiti pada tayo at tao. Ta saan tayo nga mabagkat ti krus tayo? Saan tayo nga makatulong nga bumagkat ti krus ti sabali? No, ti pampanunutan tayo laeng ket ti bukod tayo nga pagsayaatan. Narigat tayo nga sumurot, no ti pampanunutan tayo latan ket ti bukod tayo nga bagbagi. May stuck tayo di jay, saan tayo nga makapag-move on?
Ket paset, ti pamati tayo, kasimbaga ti may kadwa nga naibasa kada tayo, nga numamati tayo, nga ni Apo Jesus iso ti mangisalakan. Numamati tayo nga ni Apo Jesus iso ti Diyos tayo. Ibiyag tayo nga rod ti pamati tayo. Ti pamati nga awan ti panangibiyag na ket natay nga pamati. Saludsudan tayo ti bagbagi tayo. Kumusta ti pamati tayo? Kumusta ti panangsurot tayo kini Kristo? Sino ni Kristo para kada tayo? Ni Kristo laeng kadi, ti ammo tayo nga gayem, no awan, wenno agbirok ka ti gayem. Ni Kristo kadi, ti ammom laeng ATM pagkamangan, no dati ka sa pulam. Ni Kristo kadi, ti ammom nga mangagasken ka. Adda kada kayo ti sungbat. Ket no nyaman ti panagkuna tayo kini Apo Jesus. Sapay kuma, tadaytoy nga ladawan wenno rupa nga ipakita na kada tayo. Ket adda nga masurot tayo ti pudpudno nga panagbalin nga disipulo. Sapay kuma takasta. Mamati iti Diyos Ama aman na kabalin amin, anamaraswa iti langit ken daga. Mamati akmet ken Jesu-Kristo bugbog tong anak na ken Apo tayo, at imaw iti ramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tayket na itanem. Imulog itayan dagiti natay, nagungar iti may katlungal daw, imulit sa dilangit ket sidutugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin namin. Agapuntot sa diyay may mangukum kadagiti sibiyang ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo, patsekmet ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, katadantom at panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amen. Naindaklan ken manakabali na Dios, inted mo ti pamati kada kami, tapni ti daytoy abiyag, maamuan mi ti kinapudnom ken Kristo, nga anak mo. At tuy kam nga anak mo ngagdawat akanayon kuma, apapigsaem dayta pamati, kunatay ti tunggal panggep, Apo dagdagam ka ti pamati mi. Tapno dagiti mangidadaulo ti simbaan tayo, ni Francisco a Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi, adda-anda akanayon ti kired ken pigsa, amang iwaragawag ti nakatolikwan a pamati iti sangalubungan. Kumararagtay iti Apo. Apo dagdagam kad ti pamati mi. Tapno kanayon mabigbig dagiti dadaulo ti gobyerno tayo ni Kristo, nga isu ti silaw, kabayatan ti panangitrabaho da, kadagiti programa da, para ti panagturas ti kagimungan, asaan ket di ati bukod dalaeng apagimbagan. Kumararagtay iti Apo. Apo dagdagam kad ti pamati mi. Tapno dagiti saan pay ang makabigbig ken ni Kristo a Dios, maparaburan da kuma ti pamati amang ammo ken mangibiyag kadagiti panursuro na. Kumararagtay iti Apo. Apo dagdagam kad ti pamati mi. Tapno dagiti nakurapay ken nagsagsagaba gapo iti sakit, gubat ken bisin, may kanda kumalatta tinamnama iti panagbiag ket dumegdeg kuma iti pamati da, ani Kristo ti biag ken salakanda. Kumararag tayo ti Apo. Tapno daytoy agimong tayo, babaen ti pannilaw ti Espiritu Santo, mapasingkedan kuma ti pamati tayo, babaen ti intay panagbibinuray iti ayat, kadagiti kaaruba tayo, kastamet kadagiti makasapul iti tulong tayo. Kumararag tayo ti Apo.
Manangaasi ken managayat unay a Dios, bigbigan mi nga adupay ti pagkurangan ti pamati mi, ngem saan mi nga palubos a mapukaw daytoy iti ima ti kabusor. Dagdagam dayta a pamati, tapno agbalin kami a kanayon a napudno nga anak mo. Dawaten mi dagitoy itinagan ni Jesus a Kristo nga apo mi. Amen. Ti Diyos Apo umay kuma, tuy daton mi ketawaten ida, sapay kumatamay kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Apo timudem kada si ayat dagiti karkararag mi, kanawatam dagiti daton mi, tikasta ti panagdaton ti tunggal maysa kada kami agbanag apakay salakanan dagiti amin na tattao gapo kan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari kat rumbang anong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diswagyaman kami kan kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kay tagnanay na Dios. Tabigbigan mi apakaitan-ukan tagloriam asika a Dios adi matay saranayam ti tao anay ikari amatay. Tay di naripkanan ti langit iti managbasol a tao impay mo ta panangisalakan mo baan tinasantuan na kinatao ni Apo mi a Hesu Kristo. Gabuken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti bunggoy dagiti anghel agraragsakda agnanayon itasaklang mo. Ipalubos mong itimpuig mi tinakurapay at timag mi kat ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin apaswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pakay daydayawa, usana iti tangatwa, madaydayaw ti umay, itinagang ti Apo, usana iti kangatwa. Puno na Apo abig ka kinasanto, si katigubwayan ti amin na kinasanto, dawaten mi nga ipaimo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti daton, tapno pagbalinam ket ipaimo ida kada kami, ang bagikandara ni Apo mi ay Hesu Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na saninted kadagiti disipulos nagat kinanana, alaan nyo ket mangan kay amin iti daytoy, daytoy ti bagik isu mayawat to amay paay kada kayo. Kasta madakalpasan day di panang rabida ng alay ti kalis, nagyaman mananken ka saninted kadagiti disipulos nagat kinanana, alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baruken agnanay na tulag.
Iso may buyat to may paay kada kayo kan itadwa tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo dito ang Panginag lagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy at kami suminom kami. Iparangarami ipapatay mo o ako aging yaay mo. Iti panilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay, ti biyag, kan ti kalis, ti panakaisalakan. Nagyaman kami, tamay kari kami, nga dadi ti saklang mo, kadagserbi kami kan ka. Dawatan mi apo, tada ka mamakirano, iti bagi kan dara ni Kristo, pagkay kaysa nakam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi po, maputi iglesia, iti sang halubungan, para irayam tayat na anayusan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanamin na papadi. Laglagi po maamin na pimusen awatam ida iti sinong mo pakitaan dagan ka. Ipay mo matakaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kaya makiranod kami kanaing gasatan na Birhen Maria ngayon ti Diyos. Kanagasat nga usay nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo na kapudno nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmat karakwada. Ang mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka, gapu kan Jesucristo ng anak mo, gapu kan Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iritimpuyog te Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalin nga ama, kami nadayaw ken gloria, idagnanayon nga wan tinggana. Kas may sa pamilya awagan tayo ti Diyos, kasinsuro niya po Jesus, amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagaryam, matungpal kumatinakam mo, di tidagaakas sa dilangit. Iddam kadakam, tel daw ito'y, ti kanan mi, ti patinayon nga daw. Pakawanam dagiti utang mi, akasmat pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di nakambaybayan nga manlugot ti sulisog. Isalakan na kam kat iti dakas, isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, idam masiayat na kapiam kada kami, babang titulong taasi may lisikam kumay iti basol, kat may kanawa kami iti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi, tinamnamaan mi kinagasat, ti ay ni Jesu Kristo anong isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kadagiti apostoles kapya ti batik kada kayo kapya nga gapukan niya tited ko kada kayo. Sana digiti basol miti kitam no digiti pamati ti iglesia kirikas mayanurot iti pagayatam ipay mo si asi ti kapyakan panagkaykaysa si kang agbiag kanagari tagnan nga wan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa kada kayo kapya. Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong. Kakabsat ko ito ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakanya. Di may salasaw, mapaimbag tonti. Kesunod endo, ibakla
Kararag itinasantuan arupa ni Jesus. Apo Jesus, dawatan mi nga ipakitam kadi kada kami, tidinto pulos agbalbaliw alangam, tinapnuan misteryo arupa ti agnanayon nga asi ti Dios. Ipaay mo kadi nga iti panang panpanunot mi, ang mabigbig ken maamiris mi, babaan dagiti mata tinakam ken puso mi. Tinahintawan arupa ti Dios anay parangarang iti pakasaritaan, tapno maipakaammo ti pakakitaan ti kinaagnanayon. No ayaten ken awaten tinaulimag arupa ni Jesus nga agsagsagaba ken nagungar, pagbalbaliwen na ti puso ken biag. Tari kagayan mi ti umadaw manipod kadagiti matam asikikita kada kami anapnuan asi ken dungo. Tari gagayan mi tibilag ti ayat ken kapya amang iturong kada kami tidalan ti biag ken ititurad a sumurot ken ka ngawanan panagbuteng ken panagduadwa tapno nagbalin kami a saksi ti ebanghelyo apakakitaan iti senyal ti panangaklon ayat ken pamakawan. Una santuan arupa ni Kristo silaw amang lawag iti kinasipnget ti panagduadwa ken liday biag anang parmek nga agnanayon iti bilag ti kinadakas ken patay. Udi matukod a panang matmatmat adinto pulos agpatinggamang banbantay kadagiti amin at tattao, rupa anay dulin babaan iti senyal ti Eucharistia, ken ti rupa dagiti amin na sibibiyag iti sidong mi. Aramiden na kami ngagdalyas at kasanak ti Dios iti dayti alubong, sita tarigagay agpaay ti day tawan patinggana ken sidadaan iti maudi a panagsinnarak inton makita da kan Apo iti rupan-rupa ket panpanunutan da kanton iti agnanayon iti sidong ta gloria. Amen. Diyos tagngina karagiti amin. Kumararag tayo. Apo, inawat mi ti bagi ken dara ti anak mo, ipaay mo kadita ti grasya na samayan na ti bagikan kararwami, iti kasta ti bilag na ti mangiturong iti panagbiag mi, asan ket ati kinalapit mi, gapo kan Kristo nga Apo mi. Nagyaman tayo kadagiti amin nga nangidaulo iti panakipaset, iti daytoy nga may kawalong aldaw ti nobena. Ti Apo adda kuma kada kayo, ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Na idatonan ti misa, intayo iti ayat ken kapya ti Apo. Kasyam daytoy ilimi, di na kamugorgorae, nga agnanay. Ikinadake sigapwana